2021 hk'awꞈ meˍ ha pa 17 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, nuˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 8, 9, 11, 12 leh 17 hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 8 leh 9. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ awˬ shinˉ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ, G'uiˬsha yaˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ htawˇ na yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, shu mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ ve chaw hk'e yawˇ hkehˉ chaw te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ g'a caˇ tuˬ ve Iˉcaˆ leh Yaˍkoˆ hui geh aˉ po k'o teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ 11, 12. Saˍraˆ htawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw, yaˇ hu ve awˬ yanˇ leh peuˬ htawˇ, yawˇ yaˇ hu g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ka tiꞈ piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, mawˇ jaˇ leh suh paˇ neˇ ve hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˇ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, mvuhˇ naw ma lo cawˬ ve meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ shuˍ, maˇ jaˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo cawˬ ve shehˉ shiˍ hk'a shuˍ shuˍ, g'aw maˇ shuˍ, g'aw maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ taweh 17. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ Iˉcaˆ htaꞈ yuˬ leh tanˇ piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi ve. Liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo champion k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ meh chi teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, hk'a sha sha g'a ve maˇ heˆ. Yawˇ g'aˇ hteꞈ g'a te jawˬ ve, g'aˇ hteꞈ g'a te shawˉ ve hk'e le, yawˇ geh teˇ geh eˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a g'aˇ g'a te ve yoˬ. Hkanˉ chaw Aoˍlaˆ and Son, yawˇ chuiˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, behˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ haˍ pi nyiˇ caˆ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Neˍtaˍlaˍ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ htaꞈ teˇ k'awꞈ kuˬ hkehˍ leh k'awꞈ eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ g'aˇ ve pa taw, yawˇ g'a ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ sho aˉ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ vaˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shonˇ e leh, yawˇ g'a ve champion chi shonˇ k'ai ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ champion k'oˆ ve awˬ meh teˇ maˬ lehˬ, awˬ lawn awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ, yawˇ shonˇ ve pa taw. Yawˇ champion k'oˆ ve awˬ meh teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh, eˍ daꞈ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htaˇ hehꞈ, vawˆ tiˍ g'a taˍ htaˇ hehꞈ, champion tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yonˍ ve awˬ pa tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ yonˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ g'a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve yonˍ ve htaꞈ lawˇ nyi ve awˬ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ cawˬ ve, chi ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te lawˇ nyi le. Awˬ taweh 8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ lo g'a k'ai tuˬ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ htawˇ na yuˬ leh k'ai ve yoˬ. Maˇ mawˬ maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha lawˇ nyi ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ maˇ shiˍ, hk'awꞈ kaꞈ cawˬ ve naˍ maˇ shiˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ g'a maˇ shiˍ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Uˉraꞈ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ htaˇ, yehˬ cawˬ ve, mawˇ cawˬ ve, paw sha ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, Haˍraˍ venˇ lo k'awꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pon hk'a peu-eˬ biˇ lawꞈ ve teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ htaˇ, daꞈ jaˇ biˇ jaˇ yeˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teh taˆ. Ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ lo k'ai, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ oˇ cawˬ hk'aˬ hk'e cawˬ naˍ maˇ shiˍ, daꞈ naˍ maˇ daꞈ maˇ shiˍ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ chaw daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teh leh k'ai g'a ve pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ yawˇ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ piˇ ve mvuhˇmiˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve yawˇ awˬ to kaꞈ, yawˇ Iˉcaˆ kaꞈ, Yaˍkoˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo aˉ po k'o leh hkehˉ chaw hk'e le te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ g'a tuˬ ve awˬ bon chi ve, yawˇ chehˇ awˬ kaꞈ maˇ g'a sheˍ. Naiˇ jaˇ, hteuˇ jaˇ ve, haˆ haˆ maˇ gaˬ la ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ co-e kaꞈ peuˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ co-e kaꞈ peuˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ awˬ co-e kaꞈ peuˬ. Yaˍkoˆ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo awˬ ha hk'awꞈ hpaˆ awˬ ceˬ g'a ca te ve, awˬ ha hk'awꞈ hpaˆ awˬ ceˬ te-a leh teˇ pawˆ yawˇ chehˇ kuiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve chaw awˬ yanˇ 750 hk'awꞈ hpaˆ hk'e maw ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ hehꞈ, yawˇ chehˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ka tiꞈ piˇ-a ve k'oˆ ve chi oˇ htaˇ hehꞈ g'a ve. K'oˆ gaˇ ve, laꞈ haˉ maˇ g'a kaꞈ, mawˇ jaˇ dawˇ kaꞈ, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ yiˍ chi nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve mehˍ k'oˆ-a laˇ kaꞈ, laꞈ sheh hk'aw lo maˇ piˇ-a laˇ sheˍ kaꞈ, ngaˬ maˇ g'a k'o ngaˬ yaˇ g'a, ngaˬ yaˇ maˇ g'a k'o ngaˬ hawehˍ g'a, ngaˬ hawehˍ maˇ g'a k'o ngaˬ haˆ g'a, maˇ heˆ k'o ngaˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ maˇ k'o teˇ g'aˇ g'a k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma yeˬ ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, yonˍ ve htaꞈ hk'e te caˇ nyi ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'awꞈ caˇ nyi ve. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ yaˇ awˬ duˬ piˇ laˇ k'oˆ htaˇ, yawˇ 75 hk'awꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ htaˇ, yawˇ 75 hk'awꞈ hpehꞈ ve pa taw leh Saˍraˆ kaꞈ 60 hk'awꞈ hpaˆ gaˇ, 65 hk'awꞈ k'oˆ lo 10 hk'awꞈ peu daꞈ k'o, oˇ ve hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ yaˇ cawˬ k'o cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍraˆ kaꞈ 90 hk'awꞈ gaˬ leh Aˍbraˍhanˍ kaꞈ 100 hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ hehꞈ, yaˇ paw la tuˬ ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ hk'e le awˬ ceuˬ hk'aˇ maˇ maˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a-oˬ. Ca hpehꞈ maˇ g'a. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ, yaˇ miˇ ma kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ, yaˇ hu yaˇ paw yaˇ kaꞈ maˇ heˆ-oˬ. Hpehꞈ maˇ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ leh lawˇ nyi ve teˇ yanˇ, Aˍbraˍhanˍ chi na yuˬ ve yoˬ, te ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon k'o maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh te nyi laˇ kaꞈ, mvuhˇ nyi awˬ coˇ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ maˇ tawˆ la. Ngaˬ hui k'oˆ puiˉ ve le, mvuhˇ nyi k'oˆ chaw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ teˇ tawˆ la, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ maˇ tawˆ la, ca hpehꞈ maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve htawˇ, G'uiˬsha awˬ pon maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ cawˬ. Haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ tawˆ tcuh laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ miˍ toꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e kaꞈ, oˇ hkeh mvuh aꞈ ceh kaꞈ aˬ miˍ shaˉ maˇ moˉ tcuh ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi kaꞈ jehˇ a tuˬ yuˬ jehˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ pon maˇ hpehꞈ g'a ve maˇ cawˬ. Maˇ hpehꞈ g'a taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ kehˉ ve hk'e le hpehꞈ ve lawˇ nyi ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ maˇ piˇ laˇ tuˬ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nyi meuꞈ keu shiˍ hk'e le, g'uiˬ pfuhˍ lo nyi shehˇ shiˍ hk'e le, nawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ la tcuh laˇ tuˬ ve G'uiˬsha k'oˆ leh, Iˉcaˆ htaꞈ piˇ laˇ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chaw htoꞈ ma k'oˆ le, nawˬ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ yuˬ leh ngaˬ k'awꞈ tuˉ tanˇ laˆ k'oˆ ve. Awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ meuꞈ keu shiˍ hk'e le te leh shehˇ shiˍ hk'e le cawˬ la tuˬ pon Iˉcaˆ chi htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ k'o hk'aˬ hk'e te cawˬ g'a tuˬ ve le. Maˇ ca cawˬ g'a ve chaw, G'uiˬsha k'oˆ a ve hkawˇ oˇ hk'e k'oˆ k'o maˇ hawˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ k'ai leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ kuiˬ Moˉreˆ hk'aw hk'aw lo taˆ e leh tuˉ tanˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na tuˉ tanˇ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ te a ve, tuˉ tanˇ te ve maˇ heˆ. Tuˉ tanˇ guiˇ a te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha teˇ ceuˬ ceuˬ gu a laˇ hehˉ k'oˆ leh, juˇ pehˍ pawehˇ te ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ Iˉcaˆ htaꞈ hpeh tsuhꞈ leh chi teh leh aˉ hteꞈ g'awˬ tawˆ leh awˬ tehˬ na hk'e te htaꞈ keu piˇ ve, aˉ hteꞈ Iˉcaˆ hk'oˆ maˇ gaˬ sheˍ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yuˬ tiˍ sheˍ leh, awˬ kaˍ awˬ nu yuˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ tuˉ tanˇ taˍ ve, Aˍbraˍhanˍ chi hk'e ceh ceh na yuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. K'o chi hk'e ceh ceh na yuˬ leh te ve pa taw, chi hk'e ceh ceh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yonˍ ve awˬ pa lonˉ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yonˍ ve awˬ pa k'oˆ ve awˬ meh g'a ve k'oˆ chaw, naˍ taweh g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui liꞈ guiˇ kuiˬ k'o cha mi a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, naˍ taweh hpehꞈ ve maˇ heˆ. Shu hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ htaˇ ngaˬ hui cha mi a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ pon, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo maˇ g'a taˍ-oˬ ve awˬ ceuˬ, ca hpehꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ hawˍ ve hk'e le hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi ve htaꞈ, ngaˬ hui caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Chi beuꞈ lehˬ, maˇ kehˬ daꞈ ve mehˆ g'uˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi chehˇ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ htaˇ gaˬ k'o, mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hk'a biˇ maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve hk'e, oˇ htaˇ gaˬ k'o, ngaˬ hk'a biˇ shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ mehˆ g'uˇ hk'aw nyi a ve maˇ kehˬ ve hk'e le maˇ mawˬ a ve hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na cawˬ a ve. Chi beuꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hk'a biˇ shiˍ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkanˍ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn leh, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ yonˍ ve awˬ pa k'oˆ ve chi htaꞈ Aˍbraˍhanˍ a hk'e le g'a ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve lawˇ nyi ve laiˉ ceuˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon ca hpehꞈ la maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ lawˇ nyi laˇ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ shonˇ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e le ve caˇ nyi lawˇ nyi ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ taˍ ve law. Chi hk'e le hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ yonˍ biˇ la tuˬ ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yonˍ ve yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ naˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpuˇ taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo hkanˍ g'a taˍ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htawˇ chi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ maˇ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve, kanˉ te kuiˬ, ka ciˇ toˇ kuiˬ, teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi laˇ ve teˇ pawˆ le le, shaˍ tiꞈ te leh g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.